lagi sama Naura. Nah, sekarang aku memvlogin mainan yang di rumah ini kayak kemarin. Nah, sekarang lebih beda. Sekarang cuman ada dua. Sekarang ada salon-salonan, ada masak-masakan. Nah, pertama mulai yang masak-masakan dulu ya. Pertama ada botol, ada piring, ada gelas sama piring, dan sama ada cangkir, sama ada gelas juga, ada tutup. Udah kan yang ini udah selesai. Dan sekarang yang ini salon-salonan. Yang kemarin aku videoin sama Giti pakai HP-nya ayahku. Salon-salonan. Nah, sekarang kita mulai yuk. Hati-hati nanti tidak rusak. Oh, lampune iso sing mek ngene tok ya, Teh? Bunder tok. Bunder tok. Nemlek nek HP. Bunder tok nemlek ning HP. Iya, iki lho lagi ndeleng. Pertama ada hair dryer di Samuro, tapi ini ada suaranya, tapi kalian nggak bisa denger. Kenapa ini? Bu, batuna entak. Bisa deh. Kok suaranya kayak gini? Ya. Ngapa ini? Kayak teman-teman. Kayak gini suaranya. Saya berhenti sih. Nah, kayak gini hasilnya teman-teman. Oke, kayak gitu hasilnya. Dan sekarang ini Tara, yang ini kupu-kupu. Siapa yang punya poni nanti diginiin atau enggak untuk disisir poni teman-teman. Nah, ya sama ada cepat. Depannya ada I love you. Bagus. Dan ini bisa dijepit juga. Aduh, kebalik. Iya, sama ada Ina, sama ada sisir untuk nyisir. Nanti baik. Sepatu Adidas. Nah, ini untuk nyisir. Bagus, ada pita. Dan ada kaca tapi bikin pusing. Sekarang nggak ada yang nyalon ya karena Giti nggak ikut. Kamu mau menantu
Oke. Sama ada jepit teman-teman, sama ada jepit. Jepitnya 2. Nah juga ada untuk ngeriting. Ngeriting untuk kayak rambutnya putih. Sama ada untuk makeup alis sama lipstick. Tapi ini nggak beneran, cuman pura-pura. Apa? Gede ya? Iya, itu mungkin kono dodolane. Oke, kayak gitu hasilnya teman-teman. Jadi kalian kalau mau nyobain harus di tempat sapa dulu. Kalian harus beli. Oke, sekarang kita nyobain yang masak-masakan. Yuk kita nyobain. Kita nyobain sekarang juga. Kalau besok-besok sudah lama. Nah, yuk kita nyobain. Tapi ini harus ditutup rapat. Nanti kalau tidak rapat, nanti ini masaknya rusak. Nah, sekarang yang masak-masakan. Yuk kita mainin teman-teman. Aku mainin ya, ini semua tak keluarin. Nah, sekarang stop dulu. Gak usah lah. Nah, sekarang aku ini gelas cangkir dan ada piring. Aku mau masak kepiting. Gak ada suaranya ya. Nah, sudah. Krik. Dah, makan kepitingnya cuman aku doang, tapi nggak beneran. Dan ada gelas. Dah, kita matikan kompornya. Udah, kita kasih gula. Gulanya di botol. Au. Cekrek, cekrek. Aduh, banyu nih. Nah, yuk kita makan. Udah. Nah, sekarang itu kita beresin. Nah, udah kan anunya. Nah, teman-teman jangan lupa nyobain ya. Salon-salonan dan masak-masakan. Beli kalau yang masak-masakan belinya di Joli. Teman-teman jangan lupa beli ya. Kalau ini salon-salonan belinya di Shopee. Ya, kalian jangan lupa ya. Beli kayak gini, nanti kalian harus vlog ke orang-orang. Oke, biar nanti semua melihat hasilnya kayak gimana. Nah, terima kasih ya. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Dadah. Makasih. Assalamualaikum.